Мархий бутт чакхбоалаш Ӏийд ду. Из Ӏийд дар доккхагӀа долча пайхамара суннатех суннат да из. Даьла Элчано леладаь долаш дола хӀама да из. Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, из суннат ше хьадоладеш денз царна из ца дуташ эхаре вахав Даьла Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха вай къаьстта укх мархий бутт чакхбоалаш хилча, из Ӏийд дар совгӀа вайцига цхьацца вай оамале дукха наха даараш оттадеш, вӀаший вай марха къоабал дувцаш. Цхьабакъда тахан этта долаш дола хьал чоалхане хьал да, тахан бусалба наха тӀакхаьча долаш дола хьал. Из малагӀа хьал да аьлча, у даьржа йолаш йола ха я. ТӀаккха из у даьржача вайга пайхамаро хьахьийхад, вайга фу де деза хьааьннад Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из болх тӀакхаьчача мишта хила беза нах хьааьннад пайхамаро. Пайхамаро йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, из у шо дахача мехка из у деча, цига шура ара ма довлалаш, кхыча мехка да аьнна шоана хезача, цу мехка дӀачу ма гӀолаш, йоах Даьла Элчано. Из фу яхар да аьлча, из у дӀаюха ма кхахьалаш, яхар да из пайхамаро яхар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха Дала ший Къуръан тӀа вайга амар даьд, Дала вайга васкет даьд, вай дегӀамаш лораде аьнна. Дала ший лораде тӀаийцача пхе хӀамах хӀама да сага са, сага дегӀ. Дала пайхамарга ца дуташ, Дала ше тӀаийцад из лораде аьнна. Лакха волча Дала ший Къуръан тӀа: «ولا تقتلوا أنفسكم», шоай дегӀамаш ма доаде, йоах Дала. «إن الله كان بكم رحيما», Даьла шоаца къахетаме ва хьона, йоах АллахӀа ший Къуръан тӀа. ТӀаккха тахан из марха къоабал, уж даа хӀамаш, Ӏийдаш, уж даа хӀамаш оттадаь дац аьнна, тахан Дала вайга бехк булларгбац, мехкахой. ТӀаккха валлахӀи, е лазар доацача хана чухь, хьалхарча заман чухь вай дукха хӀама доаду чӀоагӀа. Цу из Ӏийдани, из даа хӀамашца къаьстта хӀама, дукха хӀама ду. Из дукха хӀама ду, ахкан заман тӀа хӀета-вета ду, хӀана аьлча, хьаийца долаш дола хӀама сиха талх. Ӏан заман лам кӀезига лораде даарадаьккха аьттув хулар из. ТӀаккха ахкан заман чухь чӀоагӀа дукха даа хӀама дӀакхоссаш наха из болх лелабу. ТӀаккха цу дийнахьа дӀа йовлакхаш, носки дӀалуш йолаш йола наха, уж сов дукха хилар бахьан долаш, уж кашамашка Ӏокхувс, уж даа хӀамаш Ӏокхувс кашамашка. Из хӀама Даьла раьза воацаш долаш дола хӀама да, Дала ма де яхаш дола хӀама да из. ТӀаккха къаьстта хӀанз вай белгалдаьча тайпара, хӀанз вайна эттача хьал чухь, аз чӀоагӀа дехар дергдар фу дар аьлча мехкахошка, уж даа хӀамаш ма ийде, тахан вай из марха къоабал дийца дацар аьнна, из марха къоабал вай даь дацар аьнна, вайна цох хила мискъал заррат миссел къа долаш хӀама дац, вай маьлах хӀама эшалуш хӀама дац. Тахан вайга, вай духовенствос вайга хьаадда, вай Ӏийд дергда хьаадда, Ӏийд дергдеце хьаадда. Тахан Дала фарз даь долаш дола рузба дита ма дагӀий вай. ХӀана дагӀа аьлча, вай нах лорабар духьа, вай нах зуламий кӀалхарбахар духьа, из лазар наха дӀаюха дергдоацаш, Дала фарз даь долаш дола рузба дитад вай. ТӀаккха нагахьа санна из вай цу хана лаьрхӀа, вайна цхьа паргӀато яьнна хӀама хуле, из вайга хоам хургба. Цхьабакъда из вайга хоам хинна хӀама деце, из вай Ӏийд дергдоацаш вай хуле, из Ӏийд дар доккхагӀа долаш долча суннатех суннат да из, шера цкъа мара доагӀаш дац из, тӀаккха рузба вай дита хилча, из Ӏийд дита декхар хургда вай, нагахьа санна вайга из дита аьнна вайга оале нагахьа санна вай Ӏаламнах. ТӀаккха хӀанз къаьстта укх заман тӀа, хьалхарча заман чухь харцахьа да аьлар-кх вай, зе хӀамаш доадар. ТӀаккха къаьстта хӀанз укх заман тӀа нах лорале, нахага ара ма лела яхаш долаш йолча заман чухь, къаьстта уж даа хӀамаш ийдеш, уж даа хӀамаш зехьа доадар, из чӀоагӀа харцахьа да, бусалба вежарий, бусалба йижарий. АллахӀа ше укх безача мархий бетта хьурмат духьа, Дала ше вайна тӀера сагото, вайна тӀера бала Дала дӀаайболба. Вайна тӀаэттар чӀоагӀа чоалхане хьал да, хала хьал да, вай зӀамига къам да, вай кӀезига нах да. АллахӀа ше укх балех, укх саготонех Дала диканца кӀалхардоахалда вай. Дала ше вай рузба хьаделла а, вайна Ӏийд хьаделла а, вай маьрша де а, Дала ше аьттув лолба вайна.